Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün böyle kısa bir video çekeyim. Hem şömine mi bunun adı da artık tam emin değilim ama sobayı bir görün istedim. Gayet güzel yanıyor şu an içerisi ısınmaya başladı. Daha biraz önce yaktım. Ee, Boza ve kestane eşliğinde biraz ateşi izleyip ruhumuzu ve beynimizi dinlendirdikten sonra da eve doğru gitmeyi planlıyorum. Şöyle göstereyim. Bahçedeki kamera bu şekilde görevini gayet güzel gerçekleştiriyor. Kamerayı merak edenler için. Ee, Şöminede geçen hafta bir değişiklik yaptım. Onu da söyleyeyim size. Şimdi şöminenin her tarafı tuğlalarla örülüydü. Yalnız ben bu işin daha önce tecrübe etmediğim ve bu tuğlaları bilmediğim için şunu öğrenmiş oldum. Bu tuğlalar gerçekten ateşi içeride öyle bir muhafaza ediyor ki dostlarım. Şu an gidin yan tarafında, arka tarafında, herhangi bir tarafında elinizi yapıştırın. Tuğla buz gibi. İçeride isterse 6-7 saat ateş yansın. Hiçbir şekilde dışarıya ateşi yansıtmıyor. Yansıtmayınca ne oluyor? Ateşin zaten belli bir noktadan ya ön camdan verecek ısıyı verirse çok fazla ön cam patlar. Fırın kısmı adını unuttum ya. Kuzine. Kuzine kısmında ateşi verebiliyor hafif ama o da zaten çok fazla değil. Üst tarafına ben bir sac yaptım. O sac kısmından da veriyor boruyla birlikte ama yeterli gelmiyor. Şöyle bir şey yaptım ben de. Tam bu camın arka duvarı var ya ateşin yanında kısım. Orayı şöyle bir 3 tuğla şeklinde kırdım. Oraya bir tane sac koydum. Arka tarafın zaten duvara mesafesi var. O mesafeden de arka taraftan da baya böyle büyük bir pencere gibi bir yerden sıcaklık artık böyle evin içerisine doğru geliyor. Şuraya cimri takmamı önerenler oldu ama cimri takarsak da burası çok komik duracak, güzel durmayacak. O yüzden ben cimri takmak istemedim. Zaten 21 metrekare burası. İçeride rahatça oturulabiliyorsa bence problem yok. Şu anda da dediğim gibi önceki ben çok defa yaktım. Geçen sene de yaktım bunu. Önceki tecrübelerime göre içerisi özellikle de sobanın etrafı bile çok fazla ısınmıyordu. Şu an gayet sıcaklık iyi. Rahatça oturulabiliyor. Tabii ki böyle yanmaya devam ettikçe ben bu arada altını hava almasını kapattım ki yavaş yavaş yansın diye. Hızlı hızlı yanınca içeride kestaneler de yanar. Odun da çabuk biter. Yavaş yavaş yanıyor. Bu yandıkça içerisi daha da çok ısınacak tabii. E, Güzelce de oturulabilir bir hale geleceğini düşünüyorum. İçeride durumlar böyle ama şunu da paylaşmak istiyorum. Beni hala bu konteyner çok rahatsız ediyor. Böyle, yani evet içeriği güzelleştirdik. Şöyle biraz göstereyim size ama yani şöyle içeriği güzelleştirdik ettik vesaire ama yani bu benim hala hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitmiyor çünkü duvarlar çok ince, biraz küçük, çok güvenli değil. Yani çatısı da güvenli değil. Başka noktaları da güvenli değil. Şöyle etrafında göstereyim. Şu üstü komple saç. Ben şunları bilerek geçen gün kapattım ki aradan herhangi bir şekilde duman dahi kaçmasın diye. Yanı şöyle. Arkası da böyle komple duvar örülüydü işte. Ben o duvarın arka tarafını çıkardım. Şimdi size gösteremiyorum. Ateşimiz de şöyle yavaş yavaş yanıyor. Şimdi şöyle bir havalandırma yeri yapmıştım ben. Bakın. Ateş hemen alt tarafını açtığım zaman güçleniyor. Şimdi buranın böyle küçük bir küreği var. Küreği içeriye sokuyorsunuz. Şurada bir tel ızgara kısmı var. Ateş kül olup küller döküldükçe altta böyle kül kum birikiyor. Biriktiği zaman da ne yapıyoruz? Oradan alıyoruz. Asla hava alma yeri tıkanmıyor. Çünkü şöyle ben yokuş yaptım bunu. Eğer çok fazla içeride kül birikirse zaten yokuş kendiliğinden kaydırıyor ve bu ağza kadar geliyor. Böyle bir sistem yaptım. Dediğim gibi amatördüm. Amatör olmamıza rağmen şöyle
amatör olmama rağmen de yani gayet güzel iş çıkardığımı düşünüyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi görüntü anlamında çok güzel, işlev olarak çok güzel. Kuzinesi muazzam yemek pişiriyor, kestane yapıyor, patates yapıyor. İşte yani her şeyi yapıyor. Siz ne koyarsanız onu hiç ikiletmeden yapıyor açıkçası. Böyle bir durum var. Sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle küçük küçük ateşi tutuşturmak için sağ tarafında da büyük büyük meşe ağaçlarım var. Bilginiz olsun, böyle bir şey kullanıyorsanız şömine, gerçek şömine de olur. Meşe ağaçlarının 2-3 dalı sizi saatlerce ısıtabilir. Öyle bir ısı gücü çok yüksek. Uzun süre yanıyor, hemen geçmiyor. Ama mesela benim aşağıda söğüt ağaçları var biliyorsunuz. Söğütten bir atıyorum. Puf, hemen böyle yanmasıyla sönmesi neredeyse çok bir oluyor ve çok fazla külü oluyor. Bilginiz olsun. Söğütün külü ve ısısı az. Çabuk yanıp geçiyor. Ama tabii ki hani köy yerindesinizdir, başka seçeneğiniz yoktur. Maalesef söğütü kesip kesip atacaksınız. Söğütün de öyle bir özelliği var. Kestikçe büyüyen, çoğalan bir yapısı var. Meşe varsa imkanınız ya da şömine odunları var. Onlar biraz pahalı. 10 kilosu 250-300 lira falandı. Dün Bauhaus'da görmüştüm. Onlardan da kullanabilirsiniz. Onlar sıkıştırılmış bir kömür. Sıkıştırılmış olduğu için böyle çok yavaş yavaş yanan, yüksek oranda ateş veren bir yapısı var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Göstereceğim zaten çok da fazla da farklı da bir şey yok. Böyle rustik ampullerim falan var. Dediğim gibi bir ev yapmak istiyorum bu konteynerin yerine, ama önümüzdeki seçimlerden sonra böyle bir hamle yapacağım. Yaklaşık 40 metrekare üzerine L bir ev. Yine bunun detaylı sonra size dışarıdayken anlatacağım. Hatta kar yağdığında konumuzda bu olsun. Nasıl bir ev yapacağım, ne düşündüğüm. Hala şu anda çünkü planlıyorum ve düşünüyorum. Birçok açıdan işime gelir olması lazım ki o evi yapayım. Burada daha fazla vakit geçirmeye başladık. Daha güzel bir yere ihtiyaç var. Evet, küçük mutfağı kullanıyoruz. Lavabosu iş görüyor vesaire ama bu konteyner tamamen bana yetmiyor hiçbir şekilde. Böyle bir planım var. Kar yağdığında da gelip video çekersem inşallah sizlerle de bu planımı dışarıda göstere göstere anlatmak istiyorum. Kafamda çok güzel şeyler oluştu. Sizlerle paylaşayım. Eğer ben yapmayacak dahi olursam sizler için güzel bir fikir olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.